Buradaki buharı 30 saniye soluyanların sivilcelerinin geçtiğini ve horlamalarına iyi geldiğini biliyor muydunuz? Biz öncelikle burayı solduktan sonra romatizma ve egzama hastaları için yerin altından sürekli sıcak suyun çıktığı o yere geldik. Ardından göz rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenilen göz suyuyla gözlerimizi yıkadık. Son olarak mide rahatsızlıkları olanlar için mide suyundan da bir yudum içtik. Detayları açıklamaya bırakıyorum. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın.